Maraming salamat, Idol Shanti Papi. Kabayatan na. Ito yung Mamot Idjay, Candon City. Kaputa dito yung apo Nagdinnungpar motorsiklo ken van. Doa po iti Nagsusugatan. Idol Tony G. Iti daytoy a report. IFM News. IFM News. IFM News. Live report. Nadondonor dagiti nagkalubon iti motorsiklo gapu iti napasama ka pa Nagdinnungpar iti nagluganan da ken Timay sa Avan iti National Highway iti Barangay Kalawaan, Candon City, Ilocos Sur. Ti high ace van ket in maneho Timay sa lalaking agtawen kita lupuluket maysa. Agnana et tinaso a syudad kadwa na iti lugan Timay sa agtawen ti 28. Kasangwanan ti pasama ket nagsardeng ti van iti laod a paset iti kalsada idinto at ti motorsiklo ket agpapaabagatan a direksyon. Idinadadon dati nakapasamakan ti aksidente ket nagkilutivan iti kanigid ket saan naanadlaw ti driver ti motorsiklo iti pa nagflasher na arason iti pa Nagdinnungpar da. Gapu kadayta ket nadundonor ti naduma-duma apaset ti bagi dagiti nagkalubon idinto ta saan met anan ano ti driver ken iti pasahero ti van. Damag Regional para iti IFM News. Siak ni Idol Tony G. Tatak RMN.